Ministériu Interiór prevee orsamentu millaun 4 ba Polísia Nasionál Timor-Leste hodi aluga kareta 45 ba servisu operasionál asegura kampaña no eleisaun prezidensiál tinan 2022. Da parada, manda descansar a parada. Vise-Ministru Interiór António Armando informa asuntu ne'e ba jornalista sira hafoin serimónia graduasaun PNTL iha Sentru Formasaun Polísia Comoro, Dili, sesta-feira, loron 28 fulan Janeiru tinan 2022. Durante aprezenta governu nia planu antisipasaun kampaña no eleisaun, Ministru Interiór uza oportunidade ne'e husu millaun 1 ba suprimentu membru PNTL iha kampaña no eleisaun. Komisaun B Parlamentu, liuhusi Parlamentu, liuhusi Komisaun B, horisehik konvida ha'u ho Ministru Finansas ba aprezenta planu ba iha, liuliu ba iha kampaña ho eleisaun. Portantu, iha PNTL, ita prevee osan 4 milhões para ba antisipa ba iha ita-nia kampaña. I horisehik mós, ita ba aprezenta planu sira-ne'e, i ita mós husu tan Ministériu Finansas para depois husu tan 1 milhão e tal, milhão e tal, para atu nune'e bele ajuda ba iha suplementu sira ba fó ba membru sira ne'ebé ita koloka. I depois ba mina ne'ebé atu kobre ba iha kareta sira ne'ebé ita aluga. Viatura ne'ebé governu presiza liuhusi Ministériu Interiór koordena ho Komandu PNTL sei uza ba loron 30 durante kampaña no eleisaun prezidensiál. Entretantu, Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Faustino da Costa hateten, ezijente duni ba PNTL atu aluga kareta korresponde ba seguransa iha ámbitu kampaña no eleisaun prezidensiál. Bem, ita iha dalan rua, ida maka orsamentu alokadu, bisa para atu bele hetan kareta rental sira. Ida seluk maka ita hotu akompaña ne'e, governu hasai ona rezolusaun para kareta sira iha ministériu sira-ne'e atu para hotu ka bele foti fila fali. Entaun ne'e sai hanesan mós solusaun ba Polísia Nasionál katak bainhira ami sente katak la, ami transporte la sufisiente hodi atu bele halo atividade sira, hahú husi monitorizasaun, seguransa ba kampaña atu eleisaun, ne'e hanoin dalan rua ne'e ita halo. Agora ida administrativamente ba parte ne'ebé atu halo rental nian, ne'e ita hato'o ona ba iha ministériu para oinsá bele. Komisáriu Faustino mós rekoñese dezafius no difikuldades PNTL iha baze ne'ebé polísia sei enfrenta durante kampaña no eleisaun prezidensiál tinan ne'e. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.